Ҫанталӑк ура хумасан ҫитес 5-6 кунра республикӑра ака ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем халӗ ҫум курӑка, сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑна хирӗҫ те кӗрешме пуҫланӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Акана кӑҫал хуҫалӑхсем иртерех тухрӗҫ пулин те вӑл вӑраха кайрӗ. Ҫанталӑк хресчене хӑй йӗркипе ӗҫлеме хистет. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 206 000 гектар акнӑ пулсан, кӑҫал 159. Ку палӑртнин 82 проценчӗ. Районсенчи лару-тӑру расна. Елчӗксем иртнӗ эрнерех плана тултарнӑ. Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Красноармейски, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенче паян-ыран акана вӗҫлемелле. Ҫанталӑк пире пурне те тӗрӗслерӗ йывӑрлӑха. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫур акисем тӑсӑлса кайрӗҫ. Ҫурхи культурӑсен планӗ 11 939 гектар ҫинче ун чухлӗ план. Тата юлнӑ пирӗн 1000 гектар акса хӑварнӑ. 3900 гектар ҫинче тулӑ, урпа 5400, сӗлӗ, ҫӗрулми те лартма тытӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр районта ака ӗҫӗсем вӑраххӑн пыраҫҫӗ. Канашлура Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Вӑрнар, Куславкка районӗсем пирки сӑмах пычӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев лару-тӑрӑва администрацисен пуҫлӑхӗсене ӑнлантарса пама ыйтрӗ. Шупашкар районӗнче ӗҫ-пуҫ япӑхах мар. Пӗр хуҫалӑх акана каярах пуҫӑннипе район юлса пырать. Ҫакна ҫӗр пур ҫӗрте те пӗр пек пиҫсе ҫитменнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисен ҫурхи культурӑсене 6420 гектар акса хӑвармалла. Унта ӗҫлекен тӑватӑ пысӑк хуҫалӑхран виҫҫӗшӗ ютран килнӗскерсем. Хӑйсен тӑрӑхӗнче ӗҫе вӗҫлесен кӑна вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗн уй-хирне тухаҫҫӗ. Ҫӗрулмие вара хуҫалӑхсем паян лартма пуҫламалла, терӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников. Ҫавӑн пекех Ҫӗмӗрлепе Етӗрне районӗсенче те иккӗмӗш ҫӑкӑр анисем хальлӗхе пушах выртаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗсене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин хушӑвӗпе 8000 гектара ҫитермелле. Ҫакна тума йывӑр пулассине каларӗ Сергей Артамонов министр. Паянхи кун тӗлне 2000 гектара яхӑн кӑна лартнӑ. Ку вӑл палӑртнин 23 проценчӗ. Ҫавах плана тултарма тӑрӑшӑпӑр, терӗ вӑл. Регион ертӳҫи администрацисен тата ял хуҫалӑх предприятисен пуҫлӑхӗсене тачӑрах хутшӑнса ӗҫлеме хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.